Pakai janan ibonchan ding u hite. Taute. Pakai, nangin neiumpiu kahe in kakipah e, namin kathangvah e. Nangailutna kihet a, nangma le, nangma vahchoi khom dinga, vanmite toh nangma vahchoi khom dinga, mi hijat neihin puikhom jal uvin namin kathangvah e. Pakai, tuni nikho in, kei ima umpoi, hapta lhung kei in, katoh gim jeh in kalel in, kakichol nom e, hinla. Nangin nangailutna chate het ding, jah ding, thil tampi seidoh ding neipeh jeh in neidinsah tai. Pakai, nangin ijakai kalei kakam kalungthim ijakai namanchah dingin nahenga kahin lhan e. Kalhahsamna jouse Jesu Christa nathisan a neitom a, chulaiya hung khom jouse, angailha jouse dinga ahet diuva pha nasah jouse Pakai, lei hoilaiya muchi kitu banga natu peh ding kataopeh in. Online a jong hung jao ho jong chutima in, nangin phatthei boh inlang, khonunga hin ngai ding ho jouse dinga jong nanga kona phatthei boh channa hidingin kaphat u ahi, nangin neimanchah peh tauvin tia Jesu namina katao u ahi. Amen. Taute. Madam nu, phat man chu alhingset in kakoi in, phatah in ngai ahile, Pathen loupina chu kichehsel jengin, ding tahih jongleng pha dingin kagel in, phat hi asao thim tan. Ipi chu hijongle Pathen in ipi pi ham ihet diuva pha isah ho chu eiseidoh sah diu hintin. Madam nu hi gasei uva, jep kit leng, eimi ho lah a dinga Lieutenant Colonel masapen ahi e, khut behpeh ute. 1998 batch ahin, ama toh eimi dang khat in amu khom u ahin, kahet khel le eisudih intin, khatvei a keiho na eiseipeh chu chu ahin. Aloipa hile, Sir pa hi PK Singh hile kilom in, amin hi Major General ahi e, Doctor ahi e. India dinga tu tadia tu, tu mun khu alen alen ahi e. Hitabang officer, ama tah officer hia, ajipa jong officer in, Pathen vilna adih mong mong ahi dan ahet a, Delhi a kona hung vil jeng chu, sah lhanga, insah in lhanga, gal vetvet nalai hon akigel phat u angai. Angol ahipoi. Madam nu chu angol ahipoi, Doctor Hegin jong angol ahipoi. Angol e vang nati uve. Doctor Mingol pa nei tiuve, hijongle angol kahipoi, tuni kasei hi, Pathen eiseisah bou ahin. Ahe them them chu avangpha ihiu ahi jenge. Tu hapta sung jouse jong chu nachung uva kipa thu kahin sei nom in, nadehset in, chulanga dokhang a tou, jelanga tou hon, Pathen ni masa chun, khut kituh to in neitaopi uvin, nahenga taona ngaicha in kahin thum in. Ajeh chu tu hapta sunga chu, polanga che jou lou, imi sateu, tehse ho, akhupna le amalguna, ase khangdong jong ajaovin, kum 33 jong ajaovin, ahanpen chu kum 68 ahin. Akhup le akhelgu ase ho chu, khelpeh ding kagot jeh uva chun, kahuphul mama jengin. Akitongkha gu le kengbong ho boipi maimai jong chu, kajolel nunga chu hi, lha thum a khat veivei kagon jiu chu, gal jou a dinga ni veina kagon u chu atam lheh jengin bol ding chu kahuphul in, nervous kache in, chulaiya kahung in, itao khom uvin, chujouvin evangelist teni henga kache kit in, kataopeh kit in, sah kit in. Ajeh chu niseh a kibol ahipoi, Manipur a dinga jong, chulai mun le, Shija le, JNIMS ho a kibol ahi e. Hiche hi polanga bol teng ule, tumasang in khat kei koma check up ahung in, chuvang nabol thei pouvinge, kati jeh chun ana che kha in kumbul chun. Operation na lakh 3 tobang kaseng uvin, chele vale na lakh 2 tobang kaseng uvin, lakh 5 kaseng uve atin. Hinla company te chu hung ngam lou ahiuvin, kajol uvin ahile, ahung nom phat uvin chun, April 22 chun khat kabol u, thum tobang kabol uvin. Tu chungin sagi kabol uvin. Operation kabol sung uvin, kabol ding seh jongle, Pathen henga katao uvin, kol te ho company ho jong ajao uvin. Damlou ho mit kasinsah in katao uvin. Vantil te eisolpeh ding Pathen henga katao uvin. Pathen eisolpeh uvin. Suhkhel ding chet le let phat jongle, geldohna phat chet eipe jiuvin. Khatvei a khel le boi jeng thei ti dinmun a jong Pathen in phatcha in eisudih jiuvin. Vantil ten eidinpi uvin nangho taona jal ahi. Pathen min kathangvah e. Hijeh chun mi sagi Pathen jal in kaloite toh kahin boldoh uvin. Boina imacha umlouvin jan hin jong press conference kanei uvin Pathen loupina kaphongdoh uve. Chulai muna taona hin natong e, athupi e. Ihesoh kei uve. Pathen, hingjing Pathen in taodan jong eihilouvin, Pathen, neikilhonpin, neidinpin, ti hitapon, Pathen navantil te neisolpeh in, chu kabol ding ahi, chulai khu kache ding ahi, eiveng uhen tin akitao thei, taodan jong Pathen eihil in. Chu jouse hi, Pathen jal ahin, Pathen min kathangvah e. Sopite ho, chuho kabol thei hi, thildang jeh hipon, jilna jong kanei deh pon, mihon lha gup course, kum khat course akabol uvin, hip replacement, knee replacement bolna ding. Keiman, Pathen henga kakitaovin, kanam miten apoimo kaven. Ipi pi, ortho doctor kei, ka training kum thum kajilna chu hile bu le keng bong ho fix ding. Ajat chom chom bol dan eikihil ahin. Jongle, hiche lampang hi, ortho surgery a dinga sangpen lang ahitan. Training achoma bol lou a mo bol thei hipoi. Kakihambol in, athem ho kajui in, training chomcha cha kagache jin. Hichun chulai a hin, Pathen tahsan puma hi, inam miten apoimo jeh a, kanam mite polanga cheuva sum tampi pi sem ding hi ken sum ka-it soh. Ipi kabol thei um am tia chu jil be be kajil a. Hitia chu kabol ahin, tuni chan geiyin 20 val kabol doh tan, Pathen min kathangvah e. Chukeu hilouvin, spine operation jong, polanga che phat le lakh a sim a sen ji jeh u chun, chin tama jong chu, akibang bebin short course chomcha cha kachin. Pathen jal in kabol, kabol in tuhin confident tah in kabol thei tan. Polanga sum tampi pi sen ding, khatvei lah jong chun tumasang, nikum lai jong chun, koi koi ham sum hol in ahung jiuvin. Hiche ho lai chu kaseipeh jin, dam sepai ho jong chun. Kasei jin, Doctor Hegen in, ijat sum amu am ti naboipi lou diu, ijat mong mong in gamva dinga sum asave am ti hi jong nagel dom dom u ngai e kati pen. Hiche ho beh jong lunggel, lunggel them ute kati jin, ahethem lheh jeng uvin na. Tuni kho hi Doctor Hegen kiti doctor hung hitheina hi thildang jeh ahipoi, sopite ho. Pathen in namu angailut jeh ahi. Tunia ithilto diu Pathen in anamu jeh a lampi anasem ahi. Chulai mun a jong aseidoh tan, aneo a pat a kahin vet ahi e, ati ahi. Sopite ho, Pathen in ijakai namusoh. Chuna dinga amun mun a eina sem uva, evangelist nu jong, evangelist teni jong, tia chu eipuikhom uva, hepu PS jong anam a dinga mitlhi donga tao a, anam mite lhagao huhhingna ding, channa dinga ana tao thei. Pathen in hitia hi ahin puilut ahin, aloupi lheh jengin. Chu jouse hi ijakai in Pathen eingailut nau kilang e, hijeh hin Pathen min ithangvah chim thei pouve. Sopite ho, Bible mun khat hin sim inge kate. Second Corinthian bung 7, Second Corinthian bung 7 na. Bible choi jouse nakhut nei vetsah uvo khatvei. Hin domsang uvo, kakipah e. Tampi hon Bible hin choi uve, Bible toh kikhen lou diu ahi. Tuni topic ho chu Bible api a kahin lhen Bible Sopite ho, ijeh chu ipi ho chu dia kahin sei ham kati ahile, sopite ho. Tuni kho in ikidoh ding u hi, pasal kahi ti jousen, kanam a dinga ipi kabol am, tunia kabol, kathusei kalasah hi, kanam ipi ati dinga phatchom hinam. Ka service bou katoh chu aphaset hi ham, kaji kacha kavahna dinga service kabol chu apha e, nam natohna kagel ding ham. Ahilouleh, pasal khat kahi a kahile, kanam a dinga phachom, kamite a dinga phachom, ipi dang jilbe thei kanei a, ipi kabol thei ding ham ti hi lunggel inei u hinam. Kuki Zo pasal ho, kahin challenge e tuni khon Pakai mina. Kasei jin, eimi ho hi, ipi ti ho, ipi mihem ham kahethei ji poi. Sepai jong kum 20, 30 val ipang uvin. Pension in kilah uvin gamtina posting iche ji uvin. Chuti hung phat ule, chempong imat uvin, thingsah ding iche uvin, meithal kimat uvin, vacha kap ding gang iche uvin. Thingna louna itutan uvin. Khatcha beh in jong kakhosung sempha in katin, kho gamdang a kathilmu, thilpha kahet hoi, kakho mipite hi lenge ti hi. Khatcha kamu nailou chu, sepai ho jong hi. Pension ijat nam diu ham, kakigel mong mong uvin. How much did you influence your society? Gampam nache phat tengle, oh, thupi tave natia nahung kile a, Thinglhang pachonga nabol ngai ngai nabol ding ham? Na experience ho chu ipi a man dinga nagel ham? Lona kikisana nadihchat neh napeh chu apha jeh a nagel ham? Tuni khoa chulai a kahung din hi ibola kading ham, Doctor Hagin hi, sopite ho. Noptah a kaum thei hi, ka service. Tua kasei cheng cheng kabol ahi jongle apha jeh ahi, sum tampi nama ding kasei ahi. Ipi tile chulai a kahung din a, ipi tile chi sample ka aham sopite ho. Coat suit kanei lou ahipoi, tie kanei lou ahipoi. Kanam lengvai kakihet e. Kanam mipite future ding kagel in kamu chen lheh jeng e. Hijeh a hi mo tou thima noptah a selfish tah in komang thei kahilou. Sopite ho, thuchi khat in asei in, mihem hi chi thum aumin. Small minds, kitin, mi lungthim neo ho. Chu chun ipi bol ham tile, small minds talk about people. Mihem ho aboipi uve, mi lungneo hon. Doctor Hagin in sam akitan tai, ha ha. YouTube jousea viral sah uve. Doctor Hagin chi sangpal a kia e, chi khu kia e, ahoimo tama. Mihem aboipi uve. Evangelist Chinkholam, bilba kiba e, khutjung akibu e, lipstick akinui kihoisai. Small minds. Mihem boipi ho. Number two, average mind. Lungneo penpen ho chunga jep ho chun ipi bol ham tile, thilsoh ho boipi uve. They talk about events. Thilsoh ho. Tuni kho in chulai mun a kon gari accident e. Ahiloule, tui alen e. Asei uve. Big minds. Mi lunglen hon ipi sei uvam, ipi boipi uvam? They talk about ideas. Alunggel mangcha uvin. Thil hi iti kabol ding ham? Min hitia bol le ken achom jep a iti kabol ding ham? Kanampi khankho ipi kabol a iti kasem le kanam pha ding ham? Thil khat kabol a le mi a dinga phachom ding ham? Mi hinkho kakhel thei ding ham? Keima hinkho tah pha hinam, vangam kalut ding hinam, rapture hung le vangam kakai ding hinam, ideas lunggel anei u chu. Tuni kho in, chulai mun a kidem a kiselel ho hi, ken vang, amin jong kaphah nom lou chu. Nangho namin aphah phah jeng u, phah ham kasah poi kati ahile, group khat a, ipi dinga nanoise to nauve tin, kanoise hipoi. Mi lungneo ho, ken phat kanei poimo a dingin. Pasal kahi kitia, numei khat kinahpi dinga phin phin ho dehset chu ken mi a kamu lou ve, ipi officer hihen lang. Kathilse chu ipi officer hi in lang, Prime Minister hi jongle numei toh kinah thei kiti chu na. Evangelist nu kanoisena kasei hipoi, pasal hina kasei hi na. Neo kasah val chu. Pasal in apin pin da ule kati chu mem. Small minds a jong category a jong kakoi nom lou chu, anoi lang peh in angai chu ti ho chu. Numei khat kiphin kiphin a, pungkah khat val a thu kisei a, an kiphin doh phat a, minute 10 khat asei a hile tangtel kisih tan kibang chu. Mi phin ngam a le, mi jong kiphin ngam a le, thu ngam ngai chu la. Chi chu a way of debate and fights, maturity, chi khat jong so te kati chu mem. Ipi ham khat kibang a kho bang sina so chu, ken vetna ding kahe lou chu, pasal in category a kaum khom chu nangho toh pasal kahi kai kajachat thim chu. Hichea chu nathilbol u, mi nadem a nabol lai le aphachom ding ipi ham, outcome ipi ham? Nanga dinga ipi phachom ham, ijo chun, Madam nun, Lieutenant Colonel nu chun asei tan, ama sei phatsah in kati. Nangho dinga phachom poi, angai ho dinga jong phachom poi, koi dinga phachom ham tile, agilou pa dinga phachom e. Ahivanga thil khat nahet diu khat um e, tuni kho in. Tuni kho in, kahung in, minute 10, kahung bai gei in. Gari chilai in kahin tol ahile, parking na ding kamu pon, kanung peh kai le gari khat katat kha ding sa le. Ka lampi te val. Aning langa kahin koi ahile, te chin kahung in, chilanga hin nana in, thusei di pa chun parking kakimu jou lou e. Khut beng u te. Chilai dem li ko hon na kingai u po. Mi dimset. Athusei di pan jong parking akimu jou lou. Nangho dem jeh a. Chi kichai di le tunia hi. Vaicha khen a kahung lut di chu mem. Te che chiva kalut jong le kahung kipal lhu di chan nalai hi. Hijeh chun tuma nai chan jong kanaote loi thil jong khat. Ahung chomkhat athip jong kipan kit in ahile video an mu le hung thanom kit in. Thip tauvin, thip tauvin, kum 2 val na dem dih jou lou u chu na. Iti bol jong le chu miching nei u le phachom taponte ti na het u ngai in. Na kisugim maimai uve. Tuni kho hi GMFDI kiti hi kon popular bolsah ham ati ahile, Sumit Tagonge ti ho loi hi, aha pan jal uva popular cheh cheh ahin. Aloupi cheh cheh na chung uva kipa thu isei uve. Kei ka kipa chu, tuchung thil hung ho hi na. Ka lutna jouse official group a jong a lim jat jat pa a lha jeng ahi na. Bol jong abol them thei na mau ve. Ka den, nangho jal a mi nei het diu, vannoi het diu nalai hin, achung uva kipa thu kasei e. Nangho jong poimo nahiuve. Judas Iscariot kiti pa jong chu mi poimo tah ana hi e Bible a. Amin kisei mang mo hel ahi e. Akhoh pen kha khat chu, apen in pen da le ama dinga pha, ahivang a poimo hi chu. Jesu kiti huhhingna ichan theina ding uva role lentah khat ana play ahin, ama dinga hi apen lou vang chu Jesu ama tah in asei hi, apen in pen da le dinga pha ahi. Sopite ho, hoilai langa chu in jao uvam, adem ho hoilanga na jao uvam, kei ho hoilanga ka jao ham, akicheh sel e, apan in hung pang uvin, ajeh chu, mihem iminthan kalval a, thanop um leiset hi, ipi um ding ham. Chuchu hi in, ka kipah e, sopite ho. Second Corinthian bung 7 na hi. Ijo in, Lieutenant Colonel nun asei tan, hinna hinkho mang dinga lungput neiya, chulai mun hi, mun maimai hilou kache dinga le kathen angai tin kihet masat a, avana hin kisop thenga hung chu mem. Ama jal in Pathen min kathangvah e. Ajeh chu tuni khoa hi Pathen eipuihoi dan u kidang ji hi. Thu hi kimo seisei lou, kimo dindin lou hi. Taona hin kimanna phat tasela Pathen in eipeh ho hung kiseidoh bujin Bible chang lhen jong hi tuni khoa hi. Second Corinth bung 7 chang 1na. Chulaiya kasim ahile, Oi Pu Thanglal in chibah ahin sei chet in, HC Green Foundation Trust, koi hile khamthei, ahiloule chep le mom ngatang e tia kitem nom ho, le atep nailou hon, tep mong mong tapong e tia kitem nom mong le register um e ahin seidoh, chulai kahin simdoh hin akitoh chet kit a, chikalval a, Lieutenant Colonel nun jong kei jong katheng tai tia aphondoh kit. Hiche va kisei hi ipi ham tia ahile, Second Corinthian bung 7na hi, ngaitah te, thutep hicheng hi inei jeh un tahsa le lhagao suboh thei jousea konin kisutheng u hitin, Pathen ginga then chamkim soh a hin ding ngaito ute. Achung chu ivet ahile, bung 6 chang 18na chu, keima napa u hing ting, nangho kachate nahi diu ahi, tin hatchungnung Pakai in asei e. Praise the Lord, Pathen loupi hen. Nangho kangailut kachate nahiuve, atuma ingailut, vannoi pumpia ngailut kalval a, achoma ngailut eiho ihiuve. Hijeh a hi, theng dinga Pathen eidei u chu. Chuna hin, sopite ho, Pathen in eingailut nau aloupi in, koi tabang thenna hinkho mang nom hon, chulai muna hi nakitep jing thei u hi, ken jong ima kanei pon, kathengse le Pathen jal in, Hepu PS jong athengse le chiva tou sese jong chep le mom a kitheng soh ahi e. Nei join uvin, i join kadong in register a chu mi ijat in soi akai tam kati ahile, 299, 299. Chua chu register alui pa khu mi 60 in akaisa. Akigom a chu mi ijat ham, koi ham maths them? 299 plus 60. Ijat? Ha? 259, 359. Ya, khut beng ute. GMFDI muna thenna hinkho kisei jeh in, mi 359 in hinkho theng kaman ding ahitai, chep le mon kangah ding tai tin akitem uvin, soi akai uve. Pathen loupi hen. Khut beng ute. Tahsa le lhagao suboh thei jousea konin kisutheng u hitin, Pathen ginga theng chamkim soh a hin ding ngaito ute, kihambol ute, ti chu isei u ahi. Sopite ho, hiche chu Koubru ho ten asei ahi, asei hijongle dihna lomlom e na. Jui soh kei tah tauhen na, thupha hi chu mem. Aloupi e, kakipah e. Sopite ho, abana Matthew bung 13 tulai kalunga hing sukha jing, chutoh kilhona kasimdoh nom e. Matthew bung 13 chang 44. Matthew bung 13 chang 44 masanga chun Matthew 7-na isim diu ahi. Matthew 7-na, yes. Matthew bung 7 chang 14-na. Tumasang last Sunday chun chun kotjim le kotlen thu isei uvin. Chulai hin kotjim thu akisun e. Matthew bung 7 chang 14. Hinna lam chu akot jong akichin, alampi ahah in. Hijeh chun alut a mi lhomcha ahi bouve. Sopite ho, hinna lampi jot ihiuve. GMFDI hung ho hi, hinkho nom koiman naman lou piu chu, kei jong kaman lou pi chu. Na, chulai a gospel la sa jong aman lou piu chu. Chulai a hung ding, mi het ho jong, jan hin jong naote khat ahung kilhaset in, lasa ding jong koiman eikou tapouvin, kaloi ho jong kivopi nom tapouve, chulai kapom jing he ui kati ding ham. Atin kei jong chuti ma kahi, kipah thanom jingin. Kikit leu vinge, kipah thanom jingin, kei jong chuti kahi. Hinna lampi chu akot jong akichin, alampi ahah in, hijeh chun alut a mi lhomcha bou ahiuve. First Corinthian bung 1 chang 18-na chun jong akisei kit in. Ahipoi. Sopite ho, kou a chu mi tamtah ahin. Hijongle, lhendoh chu lhomcha khat ahi. Sopite ho, First Corinthian bung 1 chang 18 hi nalou ham? Henge. Nei suh diu vo, kasei khel kha ahile, ahin kagel e. Sopite ho, sut kit teng le. Matthew bung 13-na, hijo a kasim got chu sim ute. Matthew bung 13, chang 44. Gou kisel, Matthew bung 13, chang 44. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gu mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a che a, anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Velin simin kate. Vana lenggam chu lou laiya gou kisel gu mi khat in amudoh a, ima akhukhum a, kipah tah a che a, anei jouse joh a, hiche lou chu kichoh jeng tobang ahi e. Pathen loupi hen. Sopite ho, chulaiya Pathen vilna hi gou kisel gu ahi e. Imudoh a hetchem ahile, inei jouse joh a ngolpi thei ahi e. Nahethem u hinam? Sopite ho, vannoi leiset sem ijakai bolthei pan avilna mun chu chikal vala thupi mun dang umlou ahi e. Gou kiselna guhna mun lou lai tobang ahi e. Nahet lou ahile, kholbe nalai in sopite ho, ken kahechen e. Vannoi khang kichai nikho jong chutobang ding, vantilte kon untin, midih lah a migiloute alhendoh diu. Meilhum deu Jesu sunga alelut uva, hikoma chu kap le hagel a um diu ahi. Matthew bung 13 mama, chang 49-na. Vannoi khang kichai nikho jong chutobang ding, migiloute alhendoh diu, meilhum deu Jesu sunga alelut uva, hikoma chu kap le hagel a um diu ahi e. Sopite ho, ni nunung lam teng le, lhagao lhem, themgao lhem hung ding u, vision sa nei ding u, thu chom chom asei ding u ahi e, asei jing uve. Tumasang ningkum jong chun, houbung khat a pastor pa khat in asei in, China gam a jong, Jesu kahi ti khat um in, Africa gam a jong, hiti chun khat in asei uvin, mi alhem lha uvin, akithat uvin, van gam akai kou uve, ati tina ahile, aman chulai a demna asei chu ko ge gu in asei chun kei kadingdoh in pulpit a. Pastor, minute 5 neipeh o. Enge, achuti ahile sa-ang kipong a hung vil khu, Pathen a kon ham hilou ham neiseipeh o kati le amai asan jing. Aman asei nom chu gaolhem atam in kijih thei ute ati ahi e. Sopite ho, chulai hi gao thu ahipoi na. Pathen lhagao amatah, Pathen amatah lhagao a ihung vil u ahi, Pathen loupi hen. Sopite ho. Bible hiche Pathen, hichea kisun kalval, ima um thei ponte, kiti ho khu, tumasang in jong, MTh student eidem dem pa holoi chu kahin dong tan ahi. Hoilai mong mong ken kakhol tho hi chu. Bible kalval ima um thei ponte, Pathen in natong thei ponte, kiphong thei ponte kiti hi. Bible a hoilai kisun bom ham ti kahol le kamu lou phat a chu mo kadoh uva. Bible chang hoilai kisun ham min seipeh un kati ahile. Adonbut jeh he diu va. Tampi gal hem, gal ho, para sao tah ahin thot. Ahin thotna lah a chu, athupi pen a lhendoh chu ipi ham atile Revelation bung 22 chang 18 na. Koi hile hiche lekhabu a gaothu kisei ahap be le alam angom ahile, chea gotna kipe jouse chu achunga chu ding ahi. Atiu ta chu. Hijeh a hi, chulai a hung jong hi, Bible kal lam ahitai, ahithei poi tia ana explain ta chu. Achutia le ken kasei in, hiche lekhabu ati khu ipi sei ham, Revelation aseina ahi. Revelation sunga chun prophecy ngen ahi. Gaothu kisei jouse. Revelation a kisim khu nasim a, nahap be ham nalah mang ahile, chuchu gao hiding. Chuchu seina ahi. Kati le sei ding he kit tapon. Bible kiti hi iti kisut am? Koi in asut ham Bible hi? Eiho kihil nau chu ahile, Bible author hi 40 lang ahin, kum 2000 sunga kisun lekhabu ahi. Kum 2000 dam koi um am? Tuchung edition keiman kahe nai ahi, author kisei pa khu. Ijih khel uvin tin compiler joh kahi chu kei hi. Na, kei a writer kahi lou chu men. Author, about the author jong khu, about the compiler tia hung kisun ding ta chu. Kei sut hilou pi chu, Doctor Hekin sut hilou. Pathen in eingansei jeh a compile kabol. Compiler kahi. Bible sun hi koi? Koi ham sei uvo. Koi ham Bible sun hi? Compile bol chu Lhagao Theng hi. Lhagao Theng chu hile Pakai Jesu, Pathen khat seh kiti jong hi Trinity kiti hi. Mun danga kicheh lou chulai a ama tah in hung kisei chen ta. Pathen loupi hen. Hijeh chun Pathen in Lhagao pilna chiva hi 16 vei sei chu, vannoi kapeh kathu ati chu, chulai hi na. Nga vei, nga vei jen asei. Vannoi kapeh kathu. Kahin simdoh ding ahi sopite ho. Hijeh a hi, chusun pa chun, adang jong asun thei in asei thei. Mihem sut ahilou chu, akhum khana um hilou pi chu. Hiche lekhabu ati khu Revelation aseina ahi. Hiche a ikilhep ngol ngol uva ahile Pathen hi natong thei lou. Bible kalval a chat lou lou a ikoi a, ikilhep ngol u ta chu. Avangse eiho hi diu ahi. Sopite ho, eiho vang chu ti pou te. Pathen in ipi ti asei am? Vannoi kapeh kathu jong khel pong ting, khel pong katin, nangho kavil a, ka-o a, kahoupina thucheng jong khel ponge. Ajeh chu keima hatchungnung na Pathen u kahi. Kikhel tih neilou, itia kikhel lou, tonsot a kikhel tih neilou, hatchungnung na Pathen u kahi. Nangho atahsan lou ho lah a taona manga, hiche hi Pathen a kon ahipoi, hepa. Hiche thil hi nangman sumit in lang, subei in, tia taona nei jong na um uve. Chulai muna Pathen Lhagao vilna le taona hi subei in lang, sumit in, nati chu. Na, athuneipa hin na. Athuneipa hin atahsan lou ho sei ahi, atao hi. Hinlah keima nangma ho lunggel sutoh a, hitobanga sumit hoiya hung kahipoi, sumit hoiya hung kahipoi. Kangailutna a, kaloupina toh hiche ho chu sumolpho ding le kaloupina sulang ding joh a hung kahipouve. Ahin nangho vang hi mi hampha nahiuve, mi hampha hiuve, khut beng ute. Mi hampha hiuve sopite ho. Tahsan a kibulphu det a, hintui thingphung mun pha laiya keh ga phatah tobang nahiuve. Iti vangphat a i vangphat hitam, i vangphat nau ken jong kahethem jou poi sopite ho, vangpha chu hi jeng u ahi. Khonung le in het diu chu, i ga nailou chu me, muchi tu chu na. Hiche chu ahin, sopite ho, i vangphat nau dang khat chu ipi ham ati ahile, Lhagao Thuphon tuni khon najah diu ahi. Writer jong amin jong sei jong leng nahet ding u ahin, akisei jingin, Bible a thuphon ho kalval thuphon um talou ding, a-o a Pathen koima hou talou ding ahi. Khat pan ahin sei na hile, hoilai Bible a chu kisun ham, quote it. Sei ding het kit talou chu. Ken kasei in, tu masang, tunai cha a, 16 July a Pathen Lhagao vilna chu ipi ti tam, koi ham ahung a, vanmi lah a koi Pathen in hung kihoupi uvam? Sei ging uvo, koi in hung kihoupi u ham o? Paul, Saint Paul. Lhagao a hung a, hung kihoupi tau chu ipi sei am? Mi vangphat nahiuve, navangphat dau keihon jong kahet jou pouve. Akamchang tah a houpi kei bou kana hi in, kei bou sei in kaja in, tuni khon nangho mi jaja in naja thei uve, Pathen loupi hen. Ken theologian pa in test pa chu kadong tan. Paul khang toh eiho khang akikhenna ipi um am? New Testament a Paul khang toh eiho khang kikhenna ipi um am? Lhagao khang hi chu mem. New Testament khang hi chu mem. Jesu Christa vana akaltou jou a thilsoh hi chu mem. Paul koma o avil thei ahile tuni khoa chilai avil hi very much biblical ahi e. Pathen loupi hen. Paul avil a chu Jesu vangam van kaltou jou ta chu mem. Ngailutna khang, AD khang, lhagao khang a eiho toh thakhat chet. O a kiphon chu ahithei mama hi e. Ahithei lot lot a, i dem dem jiuvin Paul ama tah in navangpha uve, kei bana a o a hil nangho bou nahi nalai uve. Praise the Lord. Kati ahile, ipi ahin sei tam? Ahile chi khang a, seijui ho ahing khat beh um am atile. Ahin ti tan ahile, ipi kiseina ham kahe tapoi. Athi gam tauve. Lhagao khang ahi, khang kibang ahi. Sopite ho. Hitia hi demna ding nahol jouse chun ha dem dem uvin, keiho hi muchitu kahi uve. Avangpha kahi tauve, hung ha pan uvin. Thusim khat sei nge, astrologer kiti hi, koi ham astrologer, ipi tina ham astrologer kiti ho English pao a. Van langa ahsi ho le planets ho avet uva, leiset a thil lhung ding, thil kidang dang lhung ding ho ama sei jiu chu. Tukum le tsunami um ding, huipi gopi um ding, tui tam ding, tui lhom ding, ama sei jiu chu, chu astrologer kiti chu. Van langa miching athem ho na. Gam khat ahin, kaga gel ji le, keiho lang area toh kibang, Sangaikot area ahin tiu te. Hiche lang van lang them mi khat aumin, ama gache tan agamkai ho koma. Thil dang phat dang a thusei ho jong chu, thil chom chom asei ho chu dihsoh kei jeh chun atahsan uvin. Agachen hitin asei tai. Ngai uvin, tukum hi go ju lou ding ahi. Lou lhong mi gam ahi, keiho lhang tabang. Sangaikot area lou lhong mi ngen. Tukum hi go ju lou ding ahi. Hijeh chun lou lhong mi jousen lou lho da tauvin. Nabol khel diu hi, go ju lou ding hi, muchi natu thei lou ding. Ati phat chun atahsan soh kei uvin, hol hut loi ache uvin, gamleng loi ache uvin, thil chom chom abol uvin, lou abol tapouve. Hinla mi khat pa chun hitin asei e. Kei hi Pathen lou lho mi dinga eikoi ahi, katoh ding chu eingansena chu lou lho ding ahin, kakilho ding lou, kalho ding, go tui peh ding chu ama thu hi. Aman atoh ding akitoh le, thu akin akitoh lou le ama akin. Tichun, lei akikal in lou alho tai. Aphat muchi tu phat don tan, van kot ahung kihong in, go ha chu in ahung ji tan. Tui chu neng jel in adei bangin, lou akilho tan, muchi akitu tan, ahung ga tan, kum lhung in changhao pen ahung hi tan. Agamsung uva haosa pen ahi tai. Adei jaja, bu chu akijo ahi. Sopite ho, tuni kho hi, ipi bol hiu ham eiho loi hi. Amo toutou khom hiu ham, amo tao khom, amo kum chi khom khom hiu ham. Ahipoi. Sopite ho, Pathen thupeh nit ihiu ve. Dih am? Pathen in hitin asei e, eiho chungchang hi. Tunin nangho dinga kahung hi achaina hipon tin, kangailut nam mite vila kahung kitna ding, hettohsah Gabriel kahin sohpeh ding nahiuve. Ahin, kahin vil kahsen, nangho pontho tah in kamaicham tamei semtom jing uvin lang, tom ngaitah pontho tah in pang jing uvin. Ajeh chu hiche namei sem u hi Michael vantil a dinga, atha a panga hichea kona chu nagal u najo peh ding u ahi e. Hijeh chun, lunglhadai pouvin, pontho tah in pang jing uvin, ipang jing uve, khut beng ute, hibon uva dingin pang jing uvin. Pathen lhagao in eihung vil u chun, tunaicha chun nachung uva kalung alhai e, ati e, khut beng ute. Muntina itao jing nauvin, kum hija Pathen in eihung hou nauvin, akamcheng tah in, nachung uva kalung alhai e ti akija khapoi, eiho bang ijao ve. Aloupi e. Thupi nasah uva mo? Sopite ho, Pathen in eivil nau hi study bol chan in athupi cheh cheh jing e. Sopite ho, tuni chun kahin gel in ahile, Pathen in eilungset dan u hi akidang mong mong in. Jan hi jong chun sahlanga sopi ho toh taokhomna kanei uvin, Pathen in hung vilna thu kasei in, kagel in ahile, aloupi dan kajan sut in, list kabol in, ka notebook page in jong adol jou poi. Sopite ho, gal inei uvin, tuni point kalunggel a hung kilang chu, GMFDI hi ipi lom lom hi a, hibang sea hi miho iti thanop jeng u hitam, ti hi kalunga hung kilang in, group ho kave in, message ho ka phone a jong tampi nahin thot uvin, nalunggel jat chom chom nahin thot uvin, napohna nathu jong nahin thot uvin. Ken jong kagel in, kei vang katoh a kaboi in, thil dang kaboipi poi in, kon ijat sei jongle, evangelist nu sei dan hile, ipi nasei ti tai evangelist nun, kapang padeh jong akhoh kha hi ati chu na. Kapang padeh jong akhoh kha hi ati chu na, ti a. Inge. Sopite ho, thudoh themkhat kahin nei diu ahi. Chuchun kalunggel a thil khat ahung in, gal um jou a pat in, gal masang in GMFDI hi ken jong ipi kiseina kana het lou chu. A full form jong kana het lou. Gal um jou a kahin het pan ahi. Hijeh chun kalunga phrase, English pao a phrase, sentence hilou khat ahung in. All roads leads to Rome. Lun, all roads leads to Rome. Rome khopi chu ana thupi val val tin, amaho khang a chu khatvei ga ding u te, asign na. Kan chai vah ding hi, sopite ho. Na ngaichim tauvam, ka ngah ding tam, ka kihe uvo. Chulai a i dinai le Pathen loupina i sei kah ahi, i thusei ding jong ana kinung ji lou hi. Ga kihe le leu te na. All roads lead to Rome kiti hi. Lekha sim jousen i jao i het u thil ahi. Ipi jeh ham tile Rome kiti chu khang a chu ana thupi behseh a. Business bol jouse jong chu Rome a che u ngai, thil jouse chu Rome toh kijop mat ahi e vannoi hi. Hijeh chun kalunga hung kilang chu ipi ham tile, all talks leads to GMFDI. Kuki Zo Society a. Khut beng uvo. All debates lead to GMFDI. All WhatsApp group leads to GMFDI. Dia mo? Hitabang mun thupi a na um hi. Pangal ho, hahsa tah a Mecca ga jot sang uva thupi jo hi. Rome ga che sang a thupi jo hi. Ajeh chu, hatchungnung Pathen vilna. Vantil te chenna mun ahi. Hiche jeh a hiche thu hi kisei mang poi, group jouse a kum 3 sungin sei uvin, topic dang i sei ahile, akihou uva ahile, minute 30 jong akihou doh ji pouvin. GMFDI thu sei uva le, ni ni jong asei le, sei chai jou pouvin. Akhongai uvin hapta kit le kithah pat kit ji uvin. Tuni chan gei na in sei uvin, akhop ta pouvin, YouTube langa hung uvin, sei thei jouse, asei jeng uvin. I gel kalval u hi na thupi lheh jeng uvin, i min thao lheh jeng tauvin. Hijeh chun, all talks leads to GMFDI ahitai. Pathen loupi hen. Sumbit ding abot chan uvin ahat cheh cheh in mi tam cheh cheh in agil cheh cheh jeng in, atheng cheh cheh jeng in, achil cheh cheh jeng in. Thudoh kinei ute. Meitei gal um ding hi, hoilai mun a, lhangphong tah a kiphong am? Iti ni a kiphong am? 16 April 2023. 26 April in, ana kitahsan lou jeh in, ahat joh pa hung tan, amin jong ihaimil tauve eihon. Koi tam sei vo ken kahe tapoi. Sei jong sei hiu vo kahe tapoi. Na, het jong nop, nop jong um poi, eiho ding aneo behseh. Akichai ding jong, ahung kiphongdoh kit tai, iti nia kiphongdoh am? Hepu? 2024. Gal kajopeh tauve ti hi January 30, 2025. Siva thui ta, oh, chu chu sei pou te kati chu topic neo vale ho sei dinga. Kahaimil tai kati le nan remind kho kho in hepu. Mi hon ko bro, ko bro tin ken ne thei kahi sai tai, thupi talou chu. Na, kihai ta chu among lang jong. Ken kasei chu, Meitei gal hi kichai ding thu kasei. Khat, 30 January 2025 nia, na gal u kajopeh tai ti le hepu kipah behseh a, gal akichai tai kiti lou. Mi jousen top nopna nei u, ahivang kum khat sung mong mong Meitei ten hung kap talou. Kichai ta pa, hi thotho a koiman pachatna pe deh lou. Top nopna nei hon jong sorry jong ati deh lou, na le. Pathen gal kajopeh tai tiu le, Meitei te chun khatvei chan tuni chan gei hung kap pha lou. Chulai muna kiphongdoh. Pathen loupi hen. Pathen loupi hen. Ahung kichai tan, ilou chal cheh cheh uvin, Pathen lamnan thu hin bol tauvin, thusoh hin bol soso tauvin le Pathen in kisuhlunghang kit tauvin. 13 September 2025 date jong chu, Martyrs ho chu idonse tapouvin, eiho ding ima gel lou pen pa nasatah in iboipi uvin September 13 ni nahung in akiche tan ima thu jong iseipeh pouvin, goha juina juin, Martyrs ho alhase uvin, amitlhi u go juina hung ju tai. September date 3 nia chu ipi ngam Pathen lhagao khat ahin sol kit tan. Chulai muna keiho thuguh tampi eiseipeh uvin, nanghon seileu chun natahsan lou diu ahi, keima tah in seiing kate phalna neipeh uvin tia permission atung chun, oi pu, kakeiuvin iphal diu ham, phal lou diu ham. Pathen in ijakai amangcha thei. Psalm number 24. Vannoi le sunga um jouse Pathen a ahi. Lhagao gilou ho jong Pathen a ahi, amangcha thei e. Sopite ho, Job bung 1, bung 2 na jong vel ni jen Satan a gache e, permission a kilah e. Samuel a jong, Saul koma Pathen a kon lhagao gilou chun Saul agabulu tai, Pathen a kon ahi, anop nop amanchah thei amai soh kei. Hijeh chun lhagao khat chu ahin sol tan, vantil gilou sol tan, September 3 ni chun. Hiche hi kathujah a kona thil ahin kalunggel ahin. Thil thum naseipeh uvinge, akhatna hi, Naga te toh hung kidou teitei diu ve tin hangphong in Siva hin ahung sei tan, hepu toh, hoipu German toh kei jong. Hoipu Jangneo toh, nangho cheng najao teitei ding ahi tiuvin. Anunga katouvin. Aphongin video a viral e. Na, ihe soh kei uvin. Aphat vang kasei thei poi, chuvang napel thei lou diu ahi. Nangho sung kah jong boi thei ding aum in, chuvang hi taona naman jing uva ahile vang, chuvang hi napel thei u ahi ati. Sopite ho, December, January in bol thei jouse press release in bol tauvin, gal akipan tai. February 7 in Pathen nitah chun jukham ho jal e, jeh in, jal in ti bou ti jeh in, thil chu hung tai. Na, igenthei soh tauvin, thuguh tampi sei tauvin, tunia ihahsatna jouse thuguh asei uvin, themkhat hung kidikdoh sah chu, na eu jong nahin duchat leu ding vang hung genthei diu ahi ti chu chang jong chu ana pot kha in, chulai a seilou beh khat ana kilikdoh kha chu in, chulou beh jong thuguh tampi um nalai in, thil lunghoi, keiho, aja ho dinga chu surprising hilou beh. Achal ding ho iseipeh, iseipeh u. Thutah isei a, thupha isei jongle ngainom lou ahile, thupha lou chu sei ji umlou ahi, ti chu nahet u ngai. Ikipalna thei diu thil ahi na. Hijongle, hoilai muna, Naga gal hung kipat ding chu kisei am, September 3 chulai muna kisei in, June 8, 2026 tukum chun, gal chu aum u chu ahitai. Tua jong gal ineh jing u chu. Gal aum koi koi man ti thei lou. Naga gal chu chal kha jing ahi. Chuna hin akichai ding jong eiseipeh kit tau tu chu chun gal hi. Nahet uva ipi sei am? Koi ham he, tu chung gal kichai ding dan hi, koi um am, hoiya kiphong am? Chulai muna kiphong ahi, June 8, 2026 tukum a. Nam khat athim jongle, nam khat nadou diu, kahin tildoh thei. Ahi chu aguilhunna hi. Keima lanna jeng bou thu ahin, hiche galgin nathisan u atan phat in, keima douna le Keima lanna jeng a bou thu nahin so tauve, hichun kasei tai. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uve, ahin suthip ponge, hiche ati hi tua Naga gal asei hi. Ajeh chu hiche hi athip le, keima angaina banga neidou uva, keima neidih kit diu, keiman kamu e, Pathen ijakai het chu, ei digest chu mem. Hiche jeh chun, thilonga dilsua kaheng nahin bel tokah seuvin, hiche thil hi ladoh taponge. Present indefinite tense, English pao a. Ladoh taponge. Kanga nahung dilsu uva, kavil nahin hetchen uva, nanam diuva katohgon napom tokah seuva nagenthei diu ahi, Naga gal hi kalah doh lou ding ahi, akoipan kalah doh lou ding tile kalah doh lou ding ahi jeng. 2023 a chu seitah chu hiche gal hi kakouna o hi bouve. Keiman kalah doh lou le kiladoh ponte ati chu em. January 30, 2025 a gal kajo peh tauve tile Meitei gal chu thip jeng. Sopite ho, Pathen pan Naga gal kichai ding jong chilai phondoh peh tau chu. Inotthap nalai diu ham, idem dem nalai diu ham, itoh toh nalai diu ham. Ahile hesoh genthei kibe mai mai hiuve. Tou de, sopite ho, kakipah e. Akichai ding eiphondoh peh tauve. Thudoh nadong kit uvinge, vannoi thusima, thilha lengte, milim hote, Pathen hat tahtah ho chu El Caleb in akikan e kiti na najah kha uvam? Hoilai muna El Caleb a kikan a, kap pumpuma, kicha pumpuma, peng loi loi a, kiponna vannoi thusima um kha am? Aum kha poi, hoilai a um am? JI, BMF JI muna, chilai a jong mipi mu dingin aum uvin, ajah acha uvin, anop adau in Michael Vantilin ahen chomin akipon soh uve. Sopite ho, lhagao gilou khanga aum laiya mi manchah pa, lhagao gilou hon amanchah jou a, apot teng le alel thei tama, alel thei tama, tahsa in alel e, hijongle thisan vat khat jong mang lou ding ahi, ati jiu chu, ima vat khat jong bailou pi chu. Chi namu mai mai a kikhenna nahet jeng thei u ahi e. Peng loi loi a, da sasa mi khat, under threat, gal hinga kimanga kisugenthei a, interrogation kibol khu hi jeng e chi chilai a thi dong chu na. Tulai Pathen lhagao vilna hung jou teng le keima che tange ti jong le itao kha uva, ami manpa hamset nit theda thou ji ta chu la. Masanga chu tilou chu me male da le thei. Chi mai mai namu jong le kikhenna nahet u. Sopite ho, akidang e. Paul, Acts bung 9, chang 13 a pat chang 8 kikah a, Paul a-o a houpi pan. New Testament jouse a a-o in midang ahoupi e ti akisei tapon. Tu khang gei kum 2000 nung jeng in jong, hiche thu aum kha tapon. Mun khat bouseh a, Pathen in akamcheng tah a avil na mun khat aum e. Hiche mun chu ipi ham? GMFDI mun ahi, S. Khomunnom chilai ahi e, chilai kadinna mun ahi e, thil kidang ahi e, sopite ho. Vannoi a tu dinmun a hi, hoilai mun hi, thilha ten akichat pen am? Chilai mun ahi, thilha ten akichat pen. Khut beng uve. Kei sei ahipoi, amon akisei u ahi e. Pathen lhagao vilna hung ding phat teng jongle, asa jeng in tui noi jong kahung thei pouve tiu chu mem. Kahe jiuve ti e. Tunaisa chun, Cherub vantil vilna um in, khut kitoh uvin lang, Pathen la sa khom uvin ati uvin, kala sa loi lhen pi uvin, kasa u lai le. Vannoi pumpi na hot ding uve, ati. Pathen loupi hen. Vannoi thusima Beelzebub in amihina le athilbol ho akiphonna um in ati, kihe kha am? Akihe kha poi, April tarik 8, 2024 in chilai muna. Ima jouse, anatoh jouse jong hung seiyin, Instagram, Facebook ho amanchah a khangdong ho suhset dan jong aseiyin, drugs amanchah a lhagao mangthai tampi akilah dan jong aseiyin. Sopite ho, hitabang thusim mun danga kija kha poi. Chuteng le, vannoi thusima, nam khat, jat khat, mun khat a nitin in atao khom in, ni 1000 val atao khom e kiti na um kha am? Tanglou a, Niseh a taokhomna kiti hi ni tampi taokhomna Bible a kisun am? Akisun e. Bible toh kitoh e, hoilai ham? Acts, Solchahte bung 1, chang 4 le chang 5 na. Ni 50 sung mun khat a umkhom a, Lhagao Theng ngah dinga thupeh ahiuve. Sopite ho, mo toto a kimo houlim a, politics thu asei u hilou pi chu mem. Pathen avahchoi khom u ahi. Iti nahet uvam, Pakai Jesun jong asolchah ho toh, Pakai an jong asokhom un jong, Pathen vahchoi la asah uve. Mo toto pouve, amahon Pathen la nei mama uve, mo khang a jong. Eihon isei u Bible vang aum naipoi. Mo toto hipouve, ni 50 chu umkhom uva, Pathen avahchoi uva, ni 50 lhin tah a chu, Pathen in mun khat a umkhom uvin, Lhagao Theng achung vang chu e ti chu. Eiho vang, ni ijat itaokhom u tam, oi Pu Thanglal, ni ijat tam tuni hi? 1061, khut beng ute. Vannoi thusim a um kha ham hiche hi? Mihem in ajo thei thil ham? Bible toh kitoh am, kitoh hi am? Akitoh e, hoilai a kisun am? Acts 1:4-5 chu group khat a taokhom nau hin, First Thessalonians bung 5 chang 17 na khu, pray without ceasing. Tan tina louvin taovin ati chu. Hichu ipi asei nau ham? Imut pet a jong tao ding, bu neh pet a jong tao ding ati hi ham? Aphat bituh chet chet a niseh a tao pa khu aseina ahi. Routine nei a, discipline nei tah a tao ti pai, tan ti neilou atina ahi. Hijeh a chu eihon pung 11 a pat pung 1 tokah niseh a itao hi. Hiche taona iphat, i timing u jong ni 1000 ihung taokhom nung uva jong, iti kitao a, iti phat phat a kitao ham ti jong helou khat in anom nom asei jeng chu na. Mihem hina chu thoh hah tho hi chu me. Ahivanga koin amanchah ham ti chu iheleu chun na. Khoh naisai lou hi chu me. Na. Thil ni bou me, Christian hinkhoa, mi pengthah ham, pengthah lou ham ti ihet chet na hile boina ding umpoi. Mi pengthah lou, akikah umlou, pengthah jong hi, pengthah lou jong hi, akikah um theilou hi. Pathen a nahilou le, anytime, Satan in namanchah thei hi jeng hi sopite ho. Satan, Pathen cha nahi jing lai a jong nachih theilou ahile, Satan in chance alah thei nalai. Hijeh a hi, Paul in, First Corinthians bung 9, Corinth bung 1 chang 27 na hi. Keima tah jong katahsa kachum kachum in discipline kabol boi a. Ajeh chu keiman Pathen thu kalhangsap jing lai jong keima tah in jong kachan thei hi jong kakihe ne ti chu. Pastor kahi kum 20, 30 Pathen thu kahin sei tai, evangelist kahi dang kimoh le sah thei hilou dan Paul a kona het thei chu na. Kaki discipline angai a, chuti lou le. Huhhingna thu ken kasei tah uva kei jong huhhing kachan lou thei hi kiti chu men. Hijeh a chu sopite ho, chinggeu a i um angai, kitilkhou jing angai. Chuteng le, vannoi thusim a hin kum 2000, Jesu Christa iti kum a peng ham hin sei uvo. Iti a peng ham? Iti kum a peng ham? Jesu Christa iti kum a peng ham? Sorry. 4th BC. Na. 4th BC. Diam? 4th BC. 4th BC a peng ahin. Iti nikho chet a peng hi kum 2000 val. Iti khol a khol vang va hetlou chu mem. Ahetlou jeh uva 25 December chu hin man, hin man u le, ahi tah ba hi sao. Jou jong isei a, isei sei a, hile tah a kigel doh tabang a khu na. Pakai Jesu chu athupi behseh jeh a, birthday manna dinga hi, athusim asao in constant, chom chom ho na, sei lau te. Hijongle mi jousen kinelna bei a ihet u chu, Jesu Christa chu 25 ni a peng ahipoi. Hiche hi uniformity, vannoi a nikho kihelou, mankhomna dinga kilheng nikho ahi. Hichu ihet soh kei uvin kinelna bei ahi. Koi ham 25 ni a peng teitei kiti chu. Asei ahile jouse hi jing chu. Koiman asei lou chu. Tulai hin, tampi hon date of birth ni nei uvin tu khang in, ikhantou toh kilhon in, academic date of birth, Original date of birth inei uvin. Na. South Korea ho khun kidang asah khat chu ipi ham. Mi seina kei sei son hilou hi, ahilou langin la hi uvo. Mi kademna hipon. South Korea a theology gasim eimi ho khu Mars ngen a peng u chu. Kidang asa behseh uvin iti. Nangho, chilanga Manipur a Bible, a kona Bible jil dinga hung ho sese hi, Mars ngen a na hiti penpen jing u ham ati chu me. Ipi kiseina ham nahet uvam? A date of birth u akisut chapang uva, Mars ngen a peng doh u. Hethem a pu? Mars ngen a pen jeh uva chu, pastor, theology gasim ho tampi ho khu Mars ngen a pen jeh uva khu, chilanga a theological college a admin ho loi chun, iti nangho hi Mars ngen a na pen thei u ham atiu chu. Alungdong lheh jeng uve. 1st March atamjo in alai ti he pun. Kei sanga nahe gil e. Hijeh a chu, amaho bouseh chun iti nia pen original date of birth ahet u chu. Academic chu mi jousen kihe na. MBBS kajil lai uva jong, academic date of birth, birthday kimang ho hi, agenthei uve, ahahsa uve. A date of birth lou nia, gift gakipeh a, happy birthday gakiti vang chu, donbut jeh umlou chu. Official record a la birthday hi kit, SBI hon jong happy birthday ati kit u. Na, LIC a join na hon jong, a birthday hi jeh a chu, happy birthday sir, sir ati u vang a, ama bouseh na birthday hilou hi, kiphalam hen hun a, okay, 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 ti jin. Ahivang a ama bouseh chun a date of birthday kihet chu. Atahsan ho koma seidoh ji hi chu na. Hijeh chun vannoi pumpi thusim a Christmas ijat vei kibol vangin, anikho chet a kimang ana um khapoi. Het jong ana kihepoi. Mun khat bouseh a ana kiphongdoh e. Apengpang mama chun akisei tah jeh chun akicheh sel in, akisei bang bang in akisun in. Hijeh chun birthday lom mi hijeh u chun atahsan ahethem hon alom ding ana kigo uvin ahile, ama tah chu hung kit in December 5 nia kapen ahi tin 4 nia kigot u chun 4 ni in ahung vil tai. December 4, 2025 in ahung vil in, nathil man got u hi, nalungthim u kave in. Kapenna nikho, mihem man a man got nahipouvin, nalunggil uva kona kipana kona naman diu ahi jeh chun kaphatsah peh e hung ti e. Praise the Lord. Hiti chun March a ding, Christmas amasapen dingin thupi tah in Jesu Christa apen nikho chet, ama sei bang chet. Aphat jong hung kisei kit nalai, jingkah lang nidan pung 3 le keh a peng ahi thu jong kisei chu kitoh chet in ana kimang in. December 5 December pung 3 le, jingkah pung 3 le keh 5 na chun December nisim 4 pung 6 a konin program akisem in hiche lai mun a. Mi adimset jeng in lampi jong mi adimset in, nilhah pung 6 a kon chun jingkah lang pung 4 chan keng alou hel in vahchoina le tilkhouna thu le taokhomna in ana kimang chan. Vannoi a thil um khalou ahi e. Vannoi a Jesu Christa pen nikho ding chet a ana kimang cha na mun chu GMFDI ahi e. Sopite ho, hiche vana hung hi nakiletsah thei hi lhagao va. Na, Pathen loupina ahi e. Chuna chun, Motbung a kon jong mi ahung in, kaloite tahsan ho khat jong ahung in, he u, asunga hin mi adim behseh jeng in, chulai nilhah kikhom chu hisap dan a mi 2000 lang kihi ding ahi. Polanga kading in, touna kachang pon, polanga kading in, kidang kasah khat chu, koimacha beri chep aumpon, khaini mom jong aumpoi. Motbung a kon ahi, pasalpa hi. Akingolsah jong aumpoi, akidang behseh e, ti chu me. Hitabang program kisei khalou thil ahi. Na, Pathen lhagao mapuina tina hi jeng e. Sopite ho, vannoi leiset tu khang in, numei jat peng in hijongle, numei khat hi athupi dehset in. Athusei, akampau potdoh jouse jong mihon aboipi uvin. Ane soi jongle aboipi uvin. Vanthah asil jongle aboipi uvin. A-o san jep jongle aboipi uvin. Athusei jouse avel vel angai uvin. Phat chesa ho chan gei in ave uvin. Lim jat chom chom in asem uvin, video chom chom in asem uvin. Vannoi a hitabanga kiboipi numei tupet a hi kahe nai hi. Hiche lai mun chu mun dang ahipoi, min tampi jong hap piuvin, min tah anei lou abangin, min ahao lheh jengin athah thah hung soh e. Koi ham nahet uvam? Amin hin sei uvo. Evangelist Chinkholam ahi. Khut beh piu te. Vangam a san ding khu athupi dan na. Thupi mong mong ahi. Min ijat sei jongle, Alpha le Omega, Hatchungnung na Pathen u ati. Hatchungnung Pathen jong ati lou. Hatchungnung na Pathen u. Ka lhachan u. Ka lungtoh ka lhachan u ati. Ken vang Pathen lungdei lhachan u, tia ka min bol ji chu. Ama ka kou teng le na. YouTube dunga min jat chom chom na seipeh uvin. Ken vang Pathen lungdei lhachan u kati ahi. Ama tabanga min than ding jong ka nop ahi. Ahivangin athu vang ka ngapcha poi. Nikhat achate bu nehna ka chen, bu ka neh khompi ko in kol bu ka kichoi in, ka chen hile bu neh pat nitah in, nilhah in. Atua hung kithol loi. Slipper in kiboh a, khut a hitia hung boh khop a hung loi. Lampi hin kihol thua mol toh hung vahlut loi, min bu kan neh khom u vang chu na. Ahah thou in, ana ngong loi. Vangpha ka kisah dan. Iti amaho dinga sum ka it ding ham kati chu. Ka lungset dan u chu na. A inkoten jong avet lel lou, adonse talou. Chulai a ngailutna neitah a ana vet uva. Mitcho elvai, khoja phalou ho toh kihou houna lama, hoilah a chu koi chu gamdam jou ding ham. Eibon, mi smart ngen ngen toh kivop a, ilunghan koma tama tam hi chu men. Onemna di chi chi hilou pi chu khatvei va chi leu chu na. Tuni khoa hi min som som, min sa a dem jing ho jong khatvei an nehna mong khu gavil leu chun na kisih diu ahi, na thusei jouse jong na nunglah a doh diu ahi bouve. Hiche kum tampi ahin bol a, ngailutna neitah a ahin bol a, Pathen alunglhaina lungthim atoh khah jeh a, chulai mun hi Pathen ahin lhen a, eiho jousen i phatchompiu chu men. Sum in achoh jou hoilou thil. Amaho, Evangelist pu le ajipa le insung mite ho panlahna jal a, i nampiun vangphatna ichan u hi, sopite ho. Koitabang hiche dem cheng cheng vang, ken vang ka mihem hina in vang, na khanggui vang chu pha behseh dinga ka gel lou ahi. Ajeh chu kei mun a um kahin kahe chen e. Koima neikou hipoi, ama neikou hipoi. Ka sunga cheng Pathen Lhagao chun chulai mun hi gache nei tia kache hi. Ka nam ka ngailut jeh chun ka taovin Pathen ka lunggil a chulai a hi eisol a, ka kiphot chet a. Amahon um in, um hih in, chen cheu nati jong ahipoi. Ka lunggil a eithuhil pa seisei chu ka bol ahi bou. Nahon hechen lou a gal a kona na nop nop nasei den u chu Pathen lunglhang hilou ahi, sopite ho. Ka nam miten, tuni kho ihet u ngai. Mun jouse a building inei tapouve. Sopite ho, ipi nati mong le pasal kahi nati uva, hitia hi ipi naboipi piu ham, ka lung nadong uve. I future ding um talou ti chu mem. Tuni kho in veuvin, sangkhol chikah a jing ahi, kivet uvin, ken ka sumil lou chu, eihon isumil lou piu chu na, ve tang uvin chilim ho hi. Anukhah pen a hi koi ham, chiva thi hi. Milham thi a thi jeng chu mem. Ex-minister pa jong chu electric shock abolsah uva, mol a jep uva, thi mol a kijep ahi. A driver papa, sumchang laitah a pet pet a jep diu va. Ama jong athi tai tia dalhah uva. Pathen in message, eimite, ikigel doh nauva, apeh nom jeh a ahinsah hamham a. Genthei tah hin chu Pathen jong amisem khat hitia hi, melse tah sopi hin jong pi ket tu ding ham. Eihon la message i delete mong mong pouvin, ama pao thopi a jachan pi hon jong a message amu chen deh pouvin, milham thi ni tisah tauvin. Khatvei in kasei tai sopite ho. Vel sei pong kati anai. Tuni khoa, chulai mun a, Pathen tailou building neilou, nam mite, ichena jouse uva Nagaland a jong, Assam a jong akipan kit tai. Kuki Zo kiti hi mi jouse betai chan ahi. Eiho mun a jong ahipoi. Chuti jeng ahi. Chuti jing lai ahi. Chulai hin jan lha in jong, Salang te toh Pathen koukhomna thudoh khat kanei in, Meitei gal chu ipi jeh a um ham, ajeh nahet uvam kati ahile alu pei uve, khatcha nahet lou chu mem. Chulai tahsan mi khat ana um in tin aman asei. Pathen kona o ahi ti chu mi chu jat la chu khat in jong ahe lou. Pathen ngailutna sangpen a kona o ahi jeh a chu jouse lhung ahi. Chikal hi ipi jeh ham pastor ho kadong uvo, kholanga um ho. Coat suit kisil a necktie kibu a, Reverend Doctor kahi ti ho jong chu kadong uvin. Meitei gal chu ipi jeh a um a, Meitei gal chu ipi jeh a thip a, Naga gal hi hung kipan kit a, ipi jeh a thip thei lou ham, dong uvin, koi ham answer pe thei ding? Koima umpoi. Pathen amatah in chulai mun a eiseipeh uvin, asei bangin achalha jingin, chulai mun idou uva, kanam pumpin GMFDI kiti hi vang chu amin ajah dau le, akhoh poi, athupi poi, koiman eikou uva chiva hung hipoi, koi kou jeh a nahung ham tunia hi? Koi kou jeh a nahung ham mi jaja hi? Koiman eikou lou piu chu na. Chulai hung ding pa hi, ikinepnau, Pathen in eikounau, ilunggil uva, huhhing ichannau, eihuhhing pau ahi ti kihet jeh uva hung hi chu. Inam khankho diu jong chulai a um e ti het jeh uva nam ngailutna jal a ihung u chu na le. Hiche chu, idem jing lai uva iboi diu ahi. Sopite ho, July 17 nia chu ipi soh am? Nagaland kihot ding ahi chu. Nahet uvam? Nagaland a ipi thil soh am? Rally thupi tah Medziphema a um a, Angami, Naga, amaho lah a dinga nam lenpen ho loi chun, Maova village kiti hi, Maova masanga chu Molvom ana boi a, boina ding ahin sem asem uva, Maova hung chu a, phaje asah uva, chuchu a issue sanga len jo a, nam issue a hin semdoh uva, igam u vetlelna jeh, chomlam tah asei a. Imona lou lou uva ihe uva, imona chan u jong um a chu. Ilou chalnau jong um a, ipao khelnau, icha khelnau jong um a. Ahivanga thilsoh jouse chu ipi jeh a soh ham? July 17, hapta khat cheh bep a chu, Medziphema a rally ana um a. Chennai a thusei ho chu abon a kangaisoh kei hi, Naga lamkai ho thusei jouse u chu. Mit haha na ngam hipoi eiho nau chu. Chi da da um, lung neo neo hi, kibol le lung lheh jeng. Sun chun lamkai jousen thu asei uvin, chilanga thu ho jong isopi uvin, eikibol gim u hi. Hiche jat mi ho hin, eiho hi eisei nau hin, gam eilahpeh got, eisugenthei got tia chu ama dang dang asei uva. Igam uva hi, galjam a hung uva, eihon mun in apeh u le hung tam cheh cheh uva, tua hi eiho eisa le sa got ahitai. Tu hi abolchah phat ahi tia kiti lou chu. Bolchah taute, pangkhom ute tia kiti lou ahi. Ajan in achim pouvin nilhah in, mi gup thi ho loi chu candlelight vigil ti organize abolpeh in ajat chanpeh u, amaho sunga jong amaho jat ho amin pha vang kate. Dimapur a abol uvin candlelight vigil eiho bol ji tabang khu. Hiva thu kisei ho jouse jong khu apeh tah in akoma kiche le mol kine ve ta. Kitil dan chu dih talou pi chu. Suhchah vai bolchah ding hi jeng hi bo chu. Pangkhom ding jeng, akhut atun u peng jah jah jeng chu, eiho dan dan chu. Kidang ahi. Kavet soh kei chu katimul tho jeng ahin na, lungneo min. Nagaland a imi ho dinmun kagel a hile, mu, kijahpi lungdon, hai jeng ama jong lungdon mong mong hi. Hiche ipi ti tam sopite ho? Hiche July 17 ahin, July 18 in go nasatah in hung ju tai. Na, asunga hi tohgon tampi anei u chu, thuguh kahet chu o, hoilai lai, Budhuai ipi ipi bol ding ham jong thuguh neo khat kahet chu me. Seipong katin na, atohgon ding plan asem sau chu. July 18 jan a chu go ha jo ahung ju chu me. 18 a pat a, July 24 chan. Go ha jo ahung ju a, ipi ti ham, nahet uvam, news nasim ji uvam? Na, amo, Eastern Nagaland District li, Mon, Mokokchung, Tuensang, Zunheboto. Chua hi Mon chim a lampi kai lha ja ja jing. Amol a jong khatvei seh chu amol a hi tia lon a lon lha tho jeng i chu. Kidang ahi. Tampi jouse se jeng, tui phat le akho jong alhoh lha jeng ahi. Tu chan a hi, tu jingkah chan a hi mi 11. Mi 10. Mi 10 thi a, mi ni long kihol mo nalai. Jan hi chun along akimudoh jouse chu khatvei vui na vui khom uvin mass burial anei uvin. Mass funeral. Ni vang akimu naipon, jan hi jong KSO Nagaland hon 1,50,000 dongdoh uvin aga pe uve. Latest news ahi. Sopite ho, ipi nageldoh uvam, Nagaland a jong, Pathen velna tahsan hethem, lunggel thei tampi um e. Kei toh kakisuh jop jing uve, kakithujah jing uve. Anam mipite lou chal dan eiseipeh jing uvin, apon alheh jing uvin, neitaopeh uvin, neitaopeh uvin tiuvin. Hiche hi, thilsoh ho hi, chulai muna, dilsu a nangho atao ho jal a, keiho panpina Pathen in, hui le go amansah ahi ahin tiuve, Pathen loupi hen. Neitaopeh jom jing uvin, ati ahi. Pathen in chulai a thuguh ahin seina chu ipi ham tia ahile, sopite ho nahet nom mai. Tuna kagal jing jong hi, napel thei mama u thil ahi ti chu. Lou chal hih un lang, Meitei gal chun, na Pathen in navil nau hi hethem leu chun, chuna kagal jong umlou ding ahi. Tahin nalou chal lai seh uva, na in naduchat kei uva, kel jong hung lhon nalai ding ahi ati. Hijongle, namolpho sah lou ding Pathen pan. Achaina le, achaina man asem thotho ding ti ahi. Nangho favor a Pathen achaina in sem ding ahi ti ahi. Pathen loupi hen. Pathen hin hitin asei e. Hijeh a chu namdang, nam lentah tah, nangho sumang dingin hung kipan phut jongle, lungling lau tahih uvin, Pathen loupi hen, sopite ho. Ajeh chu veuvin, go le dai jong nangho lamin apang tan. Thing le go kathilsoh sem jouse jong kanam lhen kachate langa dingin apang tan ahi. Pathen loupi hen. Hijeh a chu kathilsem jousen, keiman kangaikhoh chu angaikhoh uva. Veuvin, chun, nagalmiteu go le dai ajuh le, lungling lau le kichat tijatnan adim uvin, ahinlah veuvin. Nangho hiche lai gamsunga muchi chivo a kona gaso ding neh le chah ijakai kinepna joh in nahing jo tauve. Ajeh chu go le dai in jong kakhohsah nam mite jong akhohsah tan. Thilsem jousen jong nangho namel het tauve. Thilsem jouse le kavan mite ho jousen jong nahet thei tauva. Ahile, nam jousen nangho dou dinga kipatdoh aum khah le, nangho langa pang ding nam lentah chu um theilou dinga nagel u ham? Pathen loupi hen. Hiche hi July 2024 a sei. Ipi ti ham hiche kum a chu, sopite ho, phaisung, gelpi, May 5 nia gelpi naden a, May 28 nia tui nachup a, nikhat maimai go ju le phaisung jouse hapta ni tui kidil a kang theilou chu me. Sopite ho, Pathen in proof a sei hi. Chulai chun video clip khat veleu chun, go hung ju bobo le Meitei pa khat YouTube bol, nakipat kit hitam ati chu. Kicha behseh a, go nakipat kit hitam ati a, video lahna khat jong chu um ahi e. Nagalmite dinga kichatna hi nangho dinga hinna muchi tuna in namang tauve. Thingna louna, thilsem jouse jong eiho langa pang hitai sopite ho. Sopite ho, miho kigotna chu naphalou ahi bouve. Tuhin Nagaland a thil dang asei thei tapouvin, fund drive abol uvin, a in le lou kisukha, kisuse. In mong mong hi, kho hi 135. Tuchung devastation in asuhboi hi. Akholhanga kithollha loi, alei chim loi. Highway tampi. Hitia chu abong bonga bong lha jeng ahi. Tin sem patna dinga chu pha lu ge tonna hilou. Nam neocha khat chilai muna ho khu. Noise tah a houva, suhchimit a delmang ding hi akithilhih nau chu. Akilungto dan dan u chu lamkai te tuni kho chun. Ima jouse kei koma umin, eiho group hoa thot le ding chu kamo pou hi. Neocha khat kathot jongle, thot nop nai nei u chu mem. Thil bai hilou pi chu mem. Eiho ithuguh seipeh thei jong hilou, ilunggel jong iman lou, thutah seina thei jong hilou. Ipi u ham kahet lou chu mem. Eiho hi koi toh ikite kha ham kagel kagel ahile. Khongbai toh ikilou chu hepu. Khongbai toh ikilou chu me imi ho hi. Maban tam kahin gel lou. Simi toh kilou hi mi ijat um diu ham kahet lou. Kei kajao ding kaha. Simi hina hin hi. Ihin diu dol chu me, hin ban khan pa ding gel ding, kum kinai pi neh ding, ichate ni pi neh ding khol ngai hi chu me. Khongbai chin chu khol lou, lam lam jeng. Go ju di ta, van ging ta, lam nalai. Simi pa hung a, o, mun sang a kihodoh hite, jam ta te, ti le, kei kei kalam ding. Ima ti kati naipoi, ima kati naipoi, go ju naipoi tia lam. Hina di go lou, go ju phat a jam thei talou, a khosunga thi te, thi te. Simi vang chu na. I het soh kei uvin, Simi ho hon hon a mun sang lang a hin del ma le, tu chung vang. Tui len ning he kiti dei chu. Na, kei lou ho dan jong kahet hi. Jia hi, eimi te khongvai tabang a ngol hin hin i toi mong u i sei u. Jing le thai a ipi hung ding kiti gam di hita, tuni khoi nui nui thei nalai u. Vangphatna khat jong vang hi chu na. Hiche va genthei i hesoh lai jong i haimil ta u, i nopna pi sei. I genthei hesoh lai hi kei hiche va hi May 7 a kona ka um hi na. Langching kihal a, Chingkangpai kihal a, galjam ho chu hoiya um thei diu ham, chilai a taona kimansah ijat um am. Gal kon ding ho, chilai a taona kimansah kon doh ijat um am. Agenthei hesoh in, lungnopna anei ho chu na haimil u hitam, chilai mun hi dem a tia na dem u hi. Tampi hon lungnopna, lungkingapna nei u hi, ken kamu e. Tuni khoi nopna bi sei den u hi. Khongvai toh kilou ve kati nai hi. Sopite ho, achaina dingin, Pakai Jesun hitin asei e, keima hung vah ding kahitai. Iti nia sei am. Tu chunga jong chu sei ta chu na, June 8 a jong sei, Pakai hung vah ding kahitai. Na thunau sot taponte. Exodus a, ka nam mite kapui taba, kapui nahiu ve, thugu eiseipeh uve. Video a ki record lou, pasal sese, kou kou va lamkai sese, kou kou va chiva thugu sei chu nahet uva. Thudoh eidoh u chu. Exodus a Israel te kapuidohna thusim nahet uvam, ati le kei chiva kadin ahin kakoma tin. Henge hepa kahe uve, tin kei jong kahe uve, kabon uvin kahe uve, thusim ati. Thudoh anina chu ipi adoh am. Tua nathoh gimnau hi, nathoh sot nakisah uvam, ati ahile kakoma tin. Kakisa pouve, ati lhon. Kei kalunghang a Pakai, kagenthei behseh uve, kathoh gim mong mong uve. Nabol ding chu boldoh lou in kati chu. Kakoma tin, Pakai, kathoh gim nai pouve, ati lhon. Koi jo kalungthim diu baha kahet lou hi. Na, ken Pakai kathoh gim uve, bol ding nabol chu nei tungdoh lou lou ven kati jeng e. Pathen in ipi asei am, nathoh gim u kahe nai. Nathoh gim uve kahe nai. Thoh ham ham uvin. Sot taponte, thoh ham ham uvin. Pathen loupi hen. Hichun Israel te kapuidohna thusim chu nahet uvam, kahe uve kati uvin. Phatah a nahet uva nasim nau ham tile adonbut alhom cheh chen, hepa ken kasim e, Exodus hi 20 vei lang kasim ahitai kati uvin. Kapui laiya agenthei thoh nau, mihon adem nau, mihon abulu nau ho chu tuna to ahi. Achan diu chu len behseh a, kasuhnem masat u ngai ahi e. Hiche chu nahon jong naho pau ahi e. Lungneo hih uvin, pang ham ham uvin, thoh ham ham uvin, sot taponte. Tuni kho in, nahin tungdoh u leng, nadei bang tungdoh u leng, sahlanga boi ho jong khu nagel khoh uve, tungdoh taleng. Alhagao mangthah ding ahi. Tuni nanam tungdoh leng lhagao mangthah ding tampi nom in kei nei geldoh lou diu ahi. Nei geldoh tapouva, nagenthei uva ngai phat e. Nangho pang ham ham uvin eitiu e. Sopite ho, hiche Pathen message ahi. Pathen in nama tungdoh thotho ding ahi. Jan hai jong kasei uvin. Mipi masanga chun eiho chu sei ho ijah sah sah u, kasei ho jong ijah sah sah u, kisum ho ijah sah u, sahlang ho nahet nailou chu nem. Jan hi kasei, kinepna ding inei uve, kati chu kipa dan dan chu. Kinepna nei talou chu nem sahlang hon. Pathen a kona thu ahet lou piu va. Eihon iseipeh talou piu chu la. Chulai mun ahi. Cult ahi tiu le koiman ijahpeh nom talou chu nem. Cult hilou pi chu nem, sopite ho. Society a fail sa hi chu nem. Eiho bung ho jouse ho fail sa hi ba chu nem. Ase deh sa hi chu nem. Lamka sunga vannoi pumpi a Guinness record, Lamka sunga population vet a, vannoi a hi houin tamna pen Lamka hi chu nem. Vannoi a denomination jouse kimna mun jong chu Lamka ahi e. Vannoi a town khat sunga rehab center tamna pen jong Lamka ahi. Kuri be diu ham, rehab center 24 aum e. Kohima khat bou um e, Dimapur ani bou um e. Hitia chu mihon eikichat u ahi. Hiche jat mite hi rehab center hung sahpeh got u ahi bou ve tiu ahi. Ikipa diu ham, ahipoi, pastor ho jong idilsu diu. Ka fail tai Pakai tiu in kati hi chu nem, na fail u chu nem. Kei tunin ortho doctor kahin, surgeon kahin, chulai a hi kadin hi katoh ding don lou a kadin hilou pi chu nem. Ijeh a ibola kasei ham kati le, kabol ding kalval jong kanam mite a dinga kabol a, kakijil a, kanam mite phatchomna ding kagel a, kihambol kahi e, chujong toh nopna nei nei nalai uve. Kasam kahoisah uve, kanop le katan dong thei ahi e, kapa anga kiphin kahi, kanam mite nei thildoh peh uvin. Hatchungnung Pathen hin kihou a, mi hon hitam lom lom a einoise u hi. Keiho kamo ham, ka Pathen u chu mo ham? Eiho imo chu nem sopite ho. Sopite ho. South Korea te khu Christian population hi 100 lah a independence amu uva chu 17, 20 lhing lou hiu chu. Hung pung pung uva 33 vel hi bep u hin. Pathen lam a hah dan dan u chu a Parliament House a jong Pathen la sah thei chu me. Eihon hoilai a, chilai a hi Christian, 100% Christian ti hi a, i chalou i hin mong mong rehab center a i din jeng u chu, koi fail hi tan ten. Houbung i fail u chu me. Kei tuni kho a ortho surgeon kahi a, kule keng na bou uva, ka jen dam thei lou a, keng bong khat chu, kibai a, adam sunga tol mo thei lou a, hile kei kiphat lam di I fail u kati di hi chu. Tuni kho in Pathen henga chihna thepna ka kithum in ka kihambol in train ka bol in. Gubong in tabang in se jong le i thei chan a 100 lah a 95 beh Lamka sunga suhjang teitei ka got hin, bol jong ka bol thei Pathen chu. Achuti ahile, hilanga khamthei bol a, numei kijo hija i tam uva, rehab center i tam uva ahile, ipi tile chilai mun a Pathen vilna hi i kisurrender thei lou ham? Ka fail tave ti thei lou jeh u chu me. Chilai solution um e. I lhahsam jouse u chilai a sei tai. Sopite ho, John bung 4 a, notinu koma jong chu Pathen in asei ta, chonsetna jouse seidoh ahile, akisih in, Pathen chu abel e, aphongdoh e Pathen in. Chonsetna jouse u eiseipeh tai, hiche pa hung vil Pathen Lhagao in. Answer jong eiseipeh uve. Hung uvin. Lhagao ngailutna napeh uvinge, hung uvin, hung kisem pha uvin, nanam u katung ding ahi, ngailutna nanam katung ding ahi. Ahile ibola idon lou ham? Ibola chu Pathen ahipoi ti tina lai diu ham? Sopite ho, ahipoi. Mun dang a thenna hinkho chilai a kisei tabang in akisei pon, thenna hi Satan in adei mama thil ham? Ahile, ahipoi. Pathen mite kikhopna chu thenna thu kisei ahi e. First Peter bung 1 chang 18na, 16na, keima Pathen bangin nangho jong mun le khat in theng un ati e. Hiche hi isei uve. Bible toh kikal imacha umpoi. Hijeh chun sopite ho, tuni kho in kanam mite ho, kinepna bei hipouve, Pathen in eingailu uve. Pathen in eiseipeh nom u hichan tante, Pathen in seidoh jouseu, adei bangin Pathen bohpi tauhen, taute. Pakai, nangin sei neiti jouse kaseidoh tan, namin kathangvah e. Nangin mangcha tan, kanam u neitungdoh peh loi loi uvin kagenthei kahe sohna sohpeh tai. Ijakai bolthei Pathen kanei uve, nang katahsan uve. Neingailut jal uva kipa thusei Jesu namin a kahin hon ahi. Amen. Kakipah e, Pathen phatthei boh.